Tawag Provincial Athletic Meet iti Abra. Formalan nga ng rugi itang aldaw. Damag tinutukan ni Bridget Mayo. Formal anang rugi itang aldaw ti Abra Provincial Athletic Meet. Apag babalubalan dagiti athletes manipod iti na duma-duma nga elementarya ken sekundarya iti Abra. Agbayag dayto iti upat nga aldaw. Ti basketball team ti Suyo National High School sinaganaan dati kompetisyon. Nabayag ta magigam ti basketball coaching ngayon. Napintas mo nga dati gitoy. Oray ti barbarangay kan munisipyo. Inspirado met dagiti players takayat dati mga abak ken makadanon iti Regional Athletic Meet. Nangket itetad ko aming kayak tapno damot at ti pamagpalatpatan nga mga bak. Ti mga abak kadagiti amin a kategorya ti ayayam ket isuda ti mangibagi iti probinsya iti karaa inton Pebrero. Dagiti ito mga abak dito isudan to ti mangi-represent ti probinsya ti Abra. Bridget Mayor, nakatutok 24 oras, Ilocano.